Bitcoin a kryptomeny sú už viac ako 2 roky v bear markete, kedy trh neustále klesá. Asi hlavnou udalosťou v roku 2024 bude, či sa naozaj podarí schváliť bitcoinové ETF-ko a samozrejme halving bitcoinu. A preto vyplýva otázka, ako sa ja, ale aj rôzni ďalší odborníci pripravujeme na ten bull market. Čo budeme kupovať, prečo to budeme kupovať, no a kedy by ten bull market reálne mohol začať. Tak práve o tom bude mať hlavnú panelovku na Fintech Events Online. No a aby som vám tento event predstavil, tak som si zavolal do tohto streamu zakladateľa a hlavného organizátora Petra Smutného, ktorého teraz vyspovedám, na čo všetko sa môžete tešiť a ako tento event bude prebiehať. Ahoj Peťo, ja ťa vítam v tomto videu. Ahoj Jakube, zdravím ťa. Ako som už vlastne načrtol v úvode, tak budeme sa tu baviť o jednom fintech evente a asi mi to najprv vysvetlí, že čo to vlastne fintech events je. Tak, Fintech Events je eventová platforma, která se zaměřuje na pořádání online konferencí. Máme za sebou první ročník, který proběhl v březnu a teď nás čeká druhý ročník, který začíná právě na konci října. Takže to je velmi v kostce. Zaměřujeme se na tři základní, respektive čtyři základní témata. Prvním z nich je krypto, proto jsem tady. Druhým z nich je umělá inteligence, ale samozřejmě bavíme se o fintechových tématech a jsou tam i další. Já tam budu mít zase opět dva rozhovory, které jsou zaměřené na růstový mindset, na biohacking a další věci. Takže to je velmi, velmi ve zkratce. Toliko. A ja vlastne vidím, že ty na fotke za sebou máš akože nejakých ľudí, dokonca tam vidím aj seba. Ja samozrejme viem, prečo tam som, ale skús to povedať ty, že vlastne máš za sebou speakerov, alebo vlastne týchto ľudí hostia uvidia na tomto evente, alebo prečo tam tí ľudia vlastne sú na tej fotke? Přesně tak, ten Fintech Event neboli Fintech Online Summit je o tom, že jsme dali dohromady fakt opravdu špičkové lidi, odborníky, influencery z Čech a ze Slovenska. A to znamená, ty témata, které jsem před chvílí vyjmenoval, pokrývají tady ty špičkové lidi. To znamená, bavíme se tam o kryptu, samozřejmě o tobě, o Honzovi Chorvátovi. Vidím tam třeba i Petra Menčíka, který vystoupí, ale jsou tam lidi i za AI. To je téma, které jsme hodně rozpracovali. Bude tam samozřejmě i investiční téma, který jsem ještě nezdůraznil. Máme tam skvělé ekonomy, máme tam Lukáše Kovandu, pana Vejmělka, jsou tam kolegové za XTB, který se zabývají finančními trhy. Takže těch témat je víc. Mm-hmm. Možno by som akože zdôraznil jednu vec, že teraz možno ľudia sa opýtajú, no dobre, tak to ma akože zaujalo, speakery sú to dobrí, no a teda kde mám prísť? Koná sa to v Prahe, v Brne, v Bratislave, kde mám vlastne prísť? Tak áno, zdôrazňujú Fintech Online Summit, to znamená celý summit probíhá online. Jediná vec, ktorá je potreba, je registrace. A to předpokládám potom, že budeš dávat link do spodu. Takže je to vlastně fintechevents.cz. Hnedka nahoře uvidíte registrační formulář, který je jednoduchý. Je tam pouze jméno a e-mail. Stačí potvrdit. Člověk vstupuje vlastně do naší databáze. Nabíhá mu e-mailová komunikace, kde se dozví další informace a veškeré věci, které s ním souvisí. Mne sa osobne toto naozaj páči, lebo v poslednom čase sa celkom roztrhlo vrece s tými konferenciami a človek nie vždy môže všade cestovať, napríklad ako ja s rodinou. Takže tento online formát je akože určite vynikajúci. Takže áno, ako si presne povedal, tak vlastne link dám do popisu, takisto aj do komentáru. Môžete sa tam pridať, môžete to pozerať z pohodlia domova, mobilu, z práce. Môžete si vyslovene vybrať nejaké panelovky, ktoré budete chcieť. Vlastne na stránke už máte teraz nejaký harmonogram, časovú agendu, kedy čo pôjde. A tu by som vlastne vypichol rovno možno panelovku, kde budem ja. Ty si vlastne povedal, že to bude ako keby hlavná panelovka celého eventu. Môžeš možno trochu priblížiť, že o čom to bude? Přesně tak, určitě zvu diváky právě tady na ten panel, který je hlavní, jako jediný je live, bude probíhat v sobotu a vlastně dali jsme dohromady k jednou fúzovkách k virtuálnímu stolu, jsme přizvali
top kryptolídry největších komunit v Čechách a ve Slovensku. To znamená, seš to ty, je to David Kokavec, CryptoTrader, je to Honza Charvát, CryptoKingdom, máme tam i Andyho Kalvodu za Blockspace. Téma, jak se kryptolídři připravují na další bullrun. Takže je to věc, kterou ostře sledujeme. Takže bude to velmi zajímavé téma díky tomu, že jste tam vy lidi, který opravdu máte největší vhled, dostáváte se k informacím, ke kterým se běžně lidi nedostanou. To je jedna věc. Druhá věc, ty a Honza jste i špičkoví tradeři, to znamená, máte tam přesah, ještě dokážete sledovat korelace, dokážete sledovat i jiný trhy, vyvodit z toho spoustu věcí. To znamená ideální podklad k tomu, aby jsme se dozvěděli opravdu klíčové informace o tom, jak by to pravděpodobně mohlo dál probíhat. To si myslím, že presne zaujíma ako pomaly všetkých, aj keď je ešte trochu skoro, ale vlastne každý už jedným očkom pozera na ten halving budúci rok, aj vlastne, že ten 2024 by mohol byť dobrý. Teraz sme mali takú skúšku sirén, by som to povedal, s tým bitcoinovým ETF. Na jednu stranu je to akože negatívne, že sa takýto nejaký fake stal, ale na druhú stranu sme si presne mohli pozrieť, že čo nás asi čaká, keď za tie ETF-ka schvália, ten bitcoin vystrelilo 10%. A ja by som možno ešte podal takú perličku, ktorú ja viem, tak viem, že Dávid Kokavec včera v čase natáčania tohto videa, my to natáčame štvrtok, video bude uverejnené nedelu, ale viem, že Dávid Kokavec je momentálne tieto dni v Dubaji, kde sa účastní aj na jednej veľkej kryptokonferencii. No a na druhú stranu ja zase po tomto videu, ale ešte pred summitom cestujem do Barcelony, takže tam sa tiež účastním jednej veľkej blockchainovej konferencie, čiže my sme napríklad aj s Dávidom dohodnutí, že vlastne ešte pred týmto summitom si nejako vymeníme tie poznatky, takže na to som veľmi zvedavý, že na čo prídeme. No a potom samozrejme aj svoje poznatky z Barcelony poviem práve v tejto panelovke. Napríklad tá Barcelona bude super, že bude to taký ako keby prierez, že nebude to len čisto krypto, ale práve polovica speakerov, polovica stánkov tam bude z toho klasického bankového sveta a to je to, čo mňa akože celkom zaujíma, že ako sa napríklad tie banky na to pripravujú. A to je napríklad pre mňa aj taký hlavný, prečo by mal byť bull market, hej, lebo ak hovoríme, že má byť bull market, že to krypto Bitcoin má rast, no tak musia prísť nové peniaze, no a od koho prídu tie nové peniaze, tak hlavne z tých bank a z tých fondov. Takže uvidím, čo sa mi tam podarí zistiť, uvidím rôzne zaujímavé názory, no a budem vyzbrojený teda novými informáciami do panelovky, takisto vlastne aj Dávid, takže na to sa celkom teším. No a keď sme vlastne pri tom, klidně pověz. Ty jsi, Jakube, jo, já to možná ještě zdůrazním přesně tak, jsou tam dva klíčové fundamenty, je tam jednak halving, duben 24 a druhá, to, co jsi naznačoval, je spotové ETF-ku. Takže tam jednoznačně si myslím, to, co jsi říkal ty o institucích, o tom, že pravděpodobně tam bude probíhat nějaká širší adopce, tak si myslím, že to bude, myslím si, z mýho pohledu je to zásadní fundament, který by to mohl ovlivnit. Na druhou stranu, pojďme si říct, že ta situace, ve které jsme, je poměrně specifická. To znamená, pokud bychom se bavili o tom, že tam bude nějaký hype nebo že tam bude run, tak ale musíme zároveň i zmínit, že jsme teďka v recesi, v ekonomické recesi, která se protahuje přes mnoho, mnoho států celého světa, přes světové ekonomiky. Takže je to poměrně specifická věc. O to si myslím, že bude právě zajímavější slyšet názory vás i včetně těch korelací a souvislostí, co všechno tam vidíte a jak se to podle vás bude vyvíjet dál. Samozřejmě to asi hodně lidí diskutuje, kde může být další maximum, kam se dokáže cena Bitcoinu vyšplhat. Takže to jsou všechno věci, které se tam právě budou procházet tady na té panelovce. Mne sa ináč páči aj to zloženie tej panelovky, že viem, že Dávid je skôr taký fundamentalista a dosť má rád ako keby aj tie anonymné coiny. Ja mám zase nejaký svoj štýl, viem, že zase Honza ten
tradoval kedysi aj Forex, takže on tam je dosť, ako sleduje tie inštitúcie, takže na to sa akože veľmi teším. Takže ak vás toto zaujalo, bude to hlavný panel, ja určite odporúčam prísť, pretože vy, čo ma sledujete, nebudete vidieť len môj názor, ale vlastne aj názory iných odborníkov, čo si myslím, že je veľmi dôležité, ako keby pozerať sa na to z rôznych pohľadov, lebo môj veľmi dobrý kamarát Daniel hovorí, že je milión spôsobov, ako zarobiť milión euro. V podstate všetci máme rovnaký cieľ zarobiť, ale teraz aká je tá cesta? Takže to by bola tá hlavná panelovka, kde som teda súčasťou aj ja, na ktorú sa teším. Len tak medzi nami, máš aj ty nejakú panelovku vyslovene, na ktorú by si sa nejako špeciálne tešil, či už z hľadiska možno hostia, že sa vám ho tam podarilo dostať, alebo napríklad z hľadiska informácií? Těch věcí, na které se těším, je samozřejmě víc. V podstatě všechny témata, která tam jsou pro mě nějakým způsobem blízká, některá jsou až srdcová. Možná vypíchnu, budeme tam, jak jsem naznačoval, jsou tam špičkoví ekonomové, bude tam zajímavý rozhovor mezi Lukášem Kovandou a Honzou Charvátem, pokud jde o možnost pádu dolarů. Budou se bavit o tom, jestli je to fake, jestli je to dezinformace youtuberů, anebo jestli je to realita, že jo, ty pohyby, které se dějí teďka v posledních měsících ve světě, tak jsou značné. To znamená, to je věc, na kterou se těším. A potom je tam moje srdcové téma, a to je umělá inteligence. My jsme to měli i na prvním summitu, nicméně to bylo před půl rokem a od té doby se to výrazně, ale opravdu výrazně posunulo. To znamená, mám pocit, že jsou tam připravená 4 témata, i včetně bonusových, kde půjdeme opravdu do hloubky, a já možná z těch 4 vypíchnu téma nebo panelovku, kam jsou přizvaní kolegové Dária Hvížďalová a kolega Chovan Culiak, kde se bude procházet efektivita a produktivita zaměstnanců. Mm-hmm. A my už teďka můžeme říct, díky těm aktivitám, které provádíme ve firmách, takže tam je závěr toho, že lidé opravdu, pokud mají silnou podporu AI, pokud se do toho dostanou, jsou proškolení, tak se dokážou dostat z 5 dnů práce díky té efektivitě až na 3 dny. Mm-hmm. Takže zase téma, které mě ohromně zajímá, a určitě zvu diváky taky, pokud o tohle téma mají zájem, jakože si myslím, že nás to bude hodně ovlivňovat, tak určitě přijďte. Mm-hmm. Ja sa ináč tiež teším na tú umelú inteligenciu, lebo popravde veľmi ma to zaujíma, ale pri tom krypte a tej ekonomike není akože absolútne často nejako študovať. A mne to príde presne, že ja niekedy idem na 3 dni s rodinou niekam na víkend, prídem a neviem akože čo pozerať skôr, takže si neviem predstaviť, že som sledoval ešte umelú inteligenciu. Takže to je tiež určite za mňa super téma a panel, na ktorý sa ja teším. Presne aj s tou efektivitou, to už vidíme teraz, že my napríklad niektoré nástroje takisto na firme používame a celkom si to akože chválime, tiež sa s tým učíme. A čo by si možno povedal na záver divákovi, možno ešte niečo špeciálne, alebo nejaké prekvapenie, alebo niečo možno, čo sme nespomenuli, nejakú záverečnú myšlienku? Záverečná myšlenka, tak my sa samozrejme dostávame spätnou vazbu, u prvního summitu sme dostali pomerne výraznou spätnou vazbu, to znamená, zamýšlíme sa nad tým, kam summit posúvať dál. Co bych chtěl vypíchnout pro diváky je, takže jsme připravili, vlastně na základě myšlenky Fintech Online Summitu jsme připravili celou novou unikátní platformu. Takže všichni lidé, kteří se zaregistrují, tak hned v druhém kroku si můžou projít bonusovou část, můžou se tam podívat. Tohle je asi věc, na kterou bych tam taky chtěl ještě pozvat lidi. Mm-hmm. Dobré. Ja len pripomeniem, že nezabúdajte diváci, je to online, takže nemusíte nikam chodiť, naozaj sa stačí len zaregistrovať cez link, ktorý je dole v popise aj v komentári. Už teraz si tam vlastne môžete vybrať a nejako zaradiť do svojho časového harmonogramu tie panely, ktoré vás zaujímajú. Sú to z tých 4 hlavných odvetví. No a myslím si, že rozhovor sme splnili účel a ja sa teda takisto teším na tento summit a moju teda hlavnú panelovku, kde teda budem aj iní hostia, môžete sledovať online všetci, takže na to sa veľmi teším. No a
Verím, že aj vám ľuďom sa to bude páčiť. Takže Peťo, ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie na tento stream. No a verím, že celý summit dopadne čo najlepšie a že ľudia budú spokojní, že sa dozvedia čo najviac pridanej hodnoty. Takže ďakujem. Super, Jakube, taky děkuju moc.